Yes, halo. Enggak lah, buka. Buka, Halo. buka lah. Buka. Ya. Halo. Iya, iya. Udah kuping dia. Udah kuping. Anita di mana? Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. And makes the nations prove the glories of his righteousness, and wonders of his love, and wonders
Kalau kita buka. Ya. Oh, full jadinya ya? Full jadinya. Lagu pertama. Oh, soalnya karena diawali itu. Itu satu guru Tobi, satu guru Sofi, tapi bersaudara. Ini anaknya siapa? Anita. Thank
hurian na hinaholongan ni Tuhata. Nunga sahat hita nuaing tuminggu Advent parjolo, ima obas pangaradeon di hita managam haroro ni Kristus diari parpudi. Na digombarhon marhite lilin na violet. Alanii ugalahi malilinon tadani pangaradeota manomu-nomu raja ni hadameoni. Nuai di bagasan las ni roha mardongan mauliate pinasahat ma tabe tuhamu selamat Advent ma dihamu saluhutna. Selamat Advent, na Roma Tuhan. Ganup bongot hita tu Advent. Ditogu-togu do hita tu pakiriman na mangolu. Los tiki parpuasaon do Advenon di halak Kristen. Manakasi diri dohot paubahon roha asa hobar tu lomo ni roha ni debata. Ima na digombarhon marhite borna ni tutup langgatan dohot lilin na violet. Roma hita tu jolo ni debata si topa hita bongot mahita tu bahalna marhite-hite hamauliateon tapuji maibana marende mahita sian buku ende nomor 38. Jongjong mahamu.
Marhite-hite guarni debata ama. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni todi parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pabuahamu ma tuburu Sion. Idama nungaro hatuaon mi. Idama ihutu ibana do upa silehonona. Jala pamalosona di jolona. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan na tumopalangit dohotano. Hinorhon niya sini rohamdo upain sahat hami tuton urian na ibaron. Lehon ma tuhuriam HKBP sa distrik 8 DKI Jakartaon todim na badiai dohot hamalon siako asalam rarat jalagada harajaonmu di tonga-tonga ni hamion. Say leon ma hiras di roha tu naposom makatahon hatam. Asalam denggan huriam marhite siani. Pargogoi mahami mangoloi ho di bagasan haporseaon na toktong. Asa manahan hami sahat ro di ujungna. Marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul mahamu. Tapuji matu hatta marhite eden nomor 510 sada. Tangihon hamu mapatik ni debata ima natar surat di Heber 12 ayat 14. Songonon ma hatana. Rikoti hamu ma asa mardame hamu tu saluhut halak. Huhut asa badia hamu. Anggo soi dang adong idaota Tuhani. Rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami Mangulahon na hombar patik mi. Amin. Marene mahita sian buku ende nomor 44.
Jong mahamu. Tato potima dosata nagodangi tu adopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para si rohan nasu murung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami halak pardosa nada ngolon, roh tujolo ni habangsa habadiaon mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Ale Tuhan Yesus, uparha tutu hami do, hodo raja ni hadameoni, hape pambainan nami, sipata makorhon haguturon, dohot pabolat-bolaton. Uparha tutu hami do, hodo raja ni hadameoni, hape jot-jot do, maol hami mardame tu diri nami, dohot dongan nami. Macai jot-jot huarsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambainan nami naroai. Dang huhal holongi hami ho, sia nasa rohan nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami kubaik kami. Dibaheni tama dori masanmu jala uhumanmu hami, tu hamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tua sini roham, o raja ni hadameoni, mangido sianasa rohan nami, hasesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohan nami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, raja ni hadameoni, si pangolu hami, dohot Allah ni guarmu dapat diai. Ale Tuhan, sai asima roham di hami, halak nada ngolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot to hasesa ni dosata. Mucape akadolok jala humutal akarobean. Alai anggo parasi di rohaku nasotupa mucat siako. Jala padan di hadameoku nasotupa humordit. Nina Jahoba siasi ihiho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Undul mahamu. Tapuji matu hata marhite ende nomor 435.
Hatani debata turpuk di hari Minggu Advent parjoloon. Ima natar surat di Matius tolu mamuka sian ayat sada saat rodi ayat 12. Songonon ma tajaha mamarsikat soreng. Dunggi di laon-laon niari hehe masih Johannes Padidi marjamita di halongonan Judea. Ninama bau bahamu marohamuna ainu masonggo harajaun banu ginjang. Iba na do na pinabuan ni panurirang Jesaya uju na di dokna suara ni naman jo di halongonan pature hamuma dalan ni Tuhani pahornop hamuma si dalanan nai. Ibulu ni kuntodo ulos ni si Johannes uling-uling hosna at si hapor do si tua niluba do si panganona. Dungi lao mapangisi ni Jerusalem manopo tibana songonido hot sude halak Judea rodi salukut akan nama ringanan di lambung ni Jordani. Jadi dipatidi hon si Johannes manasida di air Jordani dungi roti be dosa nasida. Alai dinani dana torop parise dohot saduse manopot padidion nai ni nama mandok nasida. Hamu anak diulok. Ise do na mengajari hamu pasidikon rimas naro sogot. Parbueho kamu manatama pabuan nang hubah. Jala sotung di dok hamu di bagasan rohamuna. Si Abraham do amanami. Ay hudok matu hamu tarjadi honde batado anak di si Abraham sian aka batuon. Ainu ngapola ape taken daling ni apahau ape setahun parbeho nalingkan jala sida bononton tuapi. Ia au aek do hudidihon to hamu madokon paubahon roha. Alai adul gumogo do naro siap pudiku. Gari mabuat si patuna urang tama do peau. Didihon ni ido tuhamu. Didihon ni ido tuhamu todi parbadia dohot api. Di tangan ada ukuran ayat patigian papungon ada emena kusokona ala dipungon ada angkurak kami api nasoro mito. Ima sahatna martua do akan natu mangihon hatan ni debata jalan no peupsa. Amin. Marine mahita sian buku ende nomor 678. Tahatidakon maha persyawatai songo nahi natidakon ni dongata sa persyaw di satok potibion rapma hita badok. Au posea di debata Jehovah ido ama parguku na suatu dosa na tumupalangit dotam. Au posea di Yesus Kristus
anak di debata Jehovah nasasadai. Iman na tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabian siya to di parbadia, adorang so abubuhan. Ido to hata na tumaw na berdit, di pangumuman silatus. tarpajay do ibana di hao pinarsilang, na tuat tu baru turu dung ditanom, na mulak mangolu di hari patulhon, na manaik tu surgo, siya madebata Jehovah. Amanai pargogo na sa utudusani. Tisi maibana Mamulak sogo tu tanah on. manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di parbadia, jala adong sa dahuria na badia. Huria hato panela Kristen akan na badia. Dohot di hasisani dosa. Dohot dihatain na mandok. Mulak mangolu do sogot daging ni halak na mate. Dohot dihangguluan na sora sudah. Amin. Mundul mahamu. Tabigema puji-pujian sian paduan suara marsada.
tabegema tikting na masa di bagasan mingguan. Titing di Huriata Minggu tanggal 27 November 2022. Goar ni Minggu sadarion ima Minggu Advent yang pertama dohot topi raja ni hadameon nanaeng roi. Napaduahon padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 4 Desember 2022 nanaeng ro patu paun ni Huriata do padidion nabadia tu yanakon ni Huriata di permingguan bahasa Batak. Pinangido tunatoras naneng mendaftarhon yanakonna asa mengisi formulir pendaftaran baptis. Jala pastoral konseling baptis di Patupa di hari Sabtu 3 Desember 2022 pukul 10 sadawib. Napatuluon pakubasion ni Padita. Sadario Minggu tanggal 27 November 2022 pendeta Liston Butar-Butar makubasi di HKBP Tridharma dohot pendeta Lu Simbolon makubasi di HKBP Kebayoran Gandaria. Napapaton pasa peliat tujolo mengurupi korban bencana alam Cianjur. Sadariom Minggu tanggal 27 November 2022 pasa peliat tujolo dohita lau mengurupi korban bencana alam gempa bumi Cianjur. Mardomu tusi pelean sada A sada B dohot 2 manak tu komite HIV AIDS HKBP di Patupa Adorak Sojamita. Napalimahon natar parhalados saresot HKBP Kebayoran. Hari Sabtu tanggal 3 Desember 2022 pukul 10.06 WIB di Patupa do natal parhalado saresot HKBP Kebayoran rap dohot keluarga situa pensiun parusia atau pendeta pensiun maringanan di gereja HKBP Kebayoran Baru. Napaunopor rapat parhalado HKBP Kebayoran Baru. Rapat parhalado na di Patupahian tanggal 27 November 2022 pukul 10 WIB. Gabi tu hari Senin tanggal 20 November 2022 pukul 10 WIB. Nani dohotan ni sude pangulan nagok tiki, majelis parartaon, sekretaris Huria, bendahara Huria dohot sude dewan-dewan. Nani uluhon ni pendeta Liston Butar-Butar. Papituon seksi lansia hari Selasa nanengro tanggal 29 November 2022 pukul 30 WIB saat tunasipul di Patupa seksi lansia do latihan kor dohok gladi bersih natal lansia maringanan di gereja. Napawaliuhon donor darah hari Minggu tanggal 4 Desember 2022 pukul 10 WIB ima marhadumuat tu pesta Natal di Patupak seksi kesehatan HKBP Kebayoran Baru do donor darah dohot pemeriksaan kesehatan asam urat kolesterol dan gula darah maringanan di serbaguna A. Napasiahon mamuk kasadarion Minggu 27 November 2022 saat tu tanggal 10 Desember 2022 panitia Natal HKBP Kebayoran Baru Patupahon Basar Natal di halaman gereja tahun Raudur Mahita mensukseskan bajari lao papungon dana tu Natal ta tu Desemberon pasapuluhon mamukka siat tanggal sada satu tanggal 10 Onom 2022 mardomu tu kegiatan Natal di Patupa Huriata do kunjungan sosial Natal tu ruas naso boi madohoti perminggu tu gereja ala ni namar sahid dohot akan tua-tua na kurang gugu. Pasapul sadahon selama ulang tahun hari hatutubu doh ulang tahun hari perbagason. Parhalado doh ruas ni Huriata pasahaton selama ulang tahun hari hatutubu doh selama ulang tahun hari perbagason tu sude ruas ni Huria na tubu manang marbagas di tanggal 27 November 1 tanggal 3 Desember. Saya tuhat tama nama masu-masu
Molotunga dong ruas ni huriata naso tarsurat dope guarna di titing na ulang tahun ni di Papua matuganup situa di sektorna manak tu sekretariat. Aka titing naso jinahon hobar tu titik cetak sadarion dengan mata jaha songoni masa ni titing di huriata di bagasan minggu sadarion taingok bema maneng yakoni tujolo ni tuhata. Tabegema puji-pujian sian paduan suara Kesia.
Barene bahita sian buku ene nomor 40, laos tapasahat ma peleata sada A, sada B, dohot 2, lao tu komite HIV AIDS HKBP. Rohani hasianganon liban godang midosa ngadi portibion sai hehe mahamu adir kerumuna kaina mohon muna Yesus itu
dame ni debata na sumurung sian saluh naroha imana mangaramoti ate-ate dohok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamo kamanami inanami damang dainang nuaeng nungasahat hita tu minggu Advent di tonga-tonga ni huriata manang tau baru parhuriaon atong pasaton nami matu hita salukna napungu di bagas joroon doho tuhamu akamanami inanami nama doho ti live streaming sadarion. Selamat Advent madihita salukna hatani debata dihita iman atar surat di panurirang Yesaya bidu 10 sada mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10. Yesaya 10 sada ayat sada 1 ayat 10 ujahama di tonga-tongata tahapa itu masongono mahatani debata Raja Nabonar sian poparan nisi David dungi ruarma sada tunas siatuko nisi Isai jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi songgok matu ibana todi ni jahuba todi ni habisuhon dohot habistaran todi ni panuturion dohot hagogoon todi ni parbinotoan dohot biar maradopo jahuba jala halomohonon nado hadaulaton maradopo debata jala dang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana jala dang manguhum ibana marguru tu nabinige ni pinggulna marhite-hite hati gora tahe uhumona akana pugus jala marhite-hite hasitongan patikosona uhum tu akana dangol di tanoon jala marhite-hite batahi ni pamanganna liba sononna tanoon jala marhite-hite todi ni bibirna bunonna halak parjahati jala hati goranado hohos ni kotingna jala habonaron hohos ni akna disima maringan gopul di labung ni biru-biru jala manggopang babiat di labung ni habing jala tapak do anak ni lobu babiat dohot pinahan na pinamokmok jala dak danak na met-met marmahan nasida ra majapal malobu dohot babiat jala tapak modum aka anak nabe jala panganon ni singa duhut-duhut songon dorbia jala poso-poso marmeam-meam di labung ruang ni uluk dari jala dak danak nabura sirang susu mangarorohon tanganna tu ruang ni libe dang be majahati manang mangago nasi dari sadok dolok habadioku aigo parbinotuan di jahuba tanoon sugut songon aek ni laut mangilukupi todolanna jadi masa ma dinasadari ih uso-uso ma aka parbegu di urat ni si Isai na pinatidang bahen partonggol ni aka bangso jala pangulona do hamuliaon ido yang gosahatna dihamo kadamang dainang hurian itu hata dung marningot hita di ujung ni ajal tah marhite-hite minggu ujung tahun parhuriaon sekaligus mai parningotan di akana moding di minggu nasalpu
Atong bongot mahita sadarion memasuki tu minggu yang kita idam-idamkan. Manang tadokma yang kita tunggu-tunggu. Alani aha, alani bagak ni gerejaon. Itu kan? Alani aha, alani hinauli ni bagas joroon. Manang nunga tabayak kobe mulai sian bulan September. Molo nga masuk be adong berberna ngabe. September, Oktober, November, Desember adong berberna. Siap-siap mahita para dehon ember. Alana udan kan. Atong hinauli ni bagas joroon molo tabereng di tonga-tongata minggu-minggu Advent. Manang masa-masa Advent di tonga-tonga ni ha Kristenon, di tonga-tonga ni nguluta, ima masa managam haroro ni Tuhan Yesus. Haroro ni si paluay. Managam hita di haroro ni Yesus Kristus padua halihon di tonga-tonga ni Portibion. Managam hita di haroro ni Tuhani Kristus Yesus padua halihon di tonga-tonga ni nguluta. Ikon paradehonota madirita. Ikon paradehonota ma bagasta. Daku boto di bagasta be manginang nunga jongjong baga-baga songona di garijon. Alay yakid doau sarupa do warnana huning-huning songono nate. Molo halak luar negeri madok gol innate. Suasana gol na. Managam mahita taparade madirita untuk menyambut Sang Kristus yang datang di tengah-tengah kehidupan kita. Atong molo managam molo tadok minggu Advent sadarion, minggu managam haroro ni sipaluai, totu godang do akana masa di tonga-tonga ni nguluta. Ragam nang hamaolon natabulus. Ala sobui ta prediksi adigan doro si paluai. Kita tidak bisa memprediksi kapan datang. Dang boy dohonota sugut, dang boy dohonota sonari. Alai boy doi masa yang tanpa diduga-duga orang. Boy do tiki hita mudum. Boy do tiki hita di mall. Boy do tiki hita manang di dia pe. Manang maradat hita. Manang tiki pasahato tupak hita. Bisa saja. Manang tiki marnatal hita. Alai managam mahita di haroro ni Tuhani di tonga-tonga ni nguluta. Managam mahita ragam ma nang akana masa di tiki na managam hita. Hamaolon. Karena kita tidak bisa memprediksi. Dang taboto sa di hari. Haroro si paluai. Alaya manginang naing takas idota. Songodia do Jahoba manatap. Manopot. Mangatoi. Ngulutaon. Songon nabi nahen ni debata di tonga-tonga ni bangsa Israel di turpuk tahun. Rodo Jahoba manatap manopot mangatoi. Ngulu ni nasida. Rodo Jahoba manatap manopot mangatoi. Ahado na diula ni nasida. Dangi pasobu debata. Marukil do nasida. Susah do nasida. Alai diodihon debata do nasida. Manatap do debata, itopot debata do, iatoi debata do ngulu nasida, di tonga-tonga ni parngulu nasida. Sianom mamanginang borhat hita,
sianom mahita borhat om managabe sorminan di tonga-tonga ni ngoluta, om managabe sorminan na binahe ni debata di tonga-tonga ni bangsoi, omma sianom mahita berangkat, sianom mahita borhat. Dang di pasobu debata bangsoi, alai manatap manopot mangatoi do debata di tonga-tonga ni ngulu ni bangsoi. Tidak dibiarkan. Lungundo rohani bangso Juda ala maleng si Jerusalem bagas joroi. Bagas joro nabadiai. Rupak. Tidak ada lagi jenis bentuknya. Lungundo rohani mana? Ima sada bagas joro na pinajongjong ni Raja Salomo. Dungi muse di tonga-tonga ni ngulu nasida di papeol uhum. Di gosa-gosa nagugui. Dang be adong keadilan. Tidak ada lagi keadilan. Tanga dong be. I gosa-gosa napogosi. Di papeol uhum. Akana somarama, akana somarina, dohon akana mabalu, marsikor ngoluna. Tabayak koma. Seranga putus asa be. Ama dele be. Managam manasida di haroro ni Tuhani. Managam manasida di haroro ni Sipaluai. Ada yang membebaskan mereka. Adong na membebason nasida. Adong na mangurupi nasida. Marhite-hite panuriang Jesayaon. Adong do HP pakirimon di tonga-tonga ni bangsoi. Adong do HP pakirimon di tonga-tonga ni parngulu nasida. Dang bolok kono ni debata nasida. Tidak dibiarkan Allah. Alai manatap manopot jala mangatoido debata di tonga-tonga ni ngulu nasida. Ada nubuatan, adong pengharapan, adong pakirimon. Yesaya madok raja naroi sinunggupan ni Toddi Jahuba. Raja naroi ima adong di bagasana Toddi habisuhon. Raja naroi adong songgop Toddi hapistaran. Molonunga songgop Toddi ni Jahuba, Toddi habisuhon, Toddi hapistaran. Marlapatan mai na parjolo mangalehon panuturion manada na sitong. Ituturi ma. Diseleksi ma. Boy mahita nyo salah. Boy mahita madok nyondang tikos. Boy mahita madok nyondang dinggan. Boy mahita madok ini tidak sesuai dengan apa yang dikatakan Allah. Maralo tu uhum ni debata. Boy mahita manuturi manada na sitongi. Dungi molo nunga songgop Toddi Jahoba Toddi habisuhon doho Toddi hapistaran adong mamuse pangatusion laho mangulaho naho Bartolomo ni rohani debata. Mangatusi mahita ahado sasitongna dohono ni debata di tonga-tonga ni parngulota. Kita bisa menerjemahkan yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Boy mahita mangatusi. Ahana masa di tonga-tonga ni nguluta. Na mangihu muse biar mida Jahuba di sude aka panggulmiton ni parnguluanon. Takut akan Tuhan. Dang bede pangasaho dirina, dang bede pangasahon utuk-utukna, dang di pangasahon beguguna, alai di pangasahon ma biar mida Jahuba do. Laho mangatasi, laho mangulahon. Uhukma di tonga-tonga ni nguluna.
biar mida jahuba di sude aka panggul mito ninguluna. Atong amo manginang di masa-masa Advent na parjulu sa darion. Tulunay ma nanayang tapadalan. Sahat tu Advent papaton. Ahama nanayang si ulahonota. Di masa-masa na managam haroro ni si Paluay. Yang terkadang kita di tonga-tonga ninguluta olo bimbang hita. Moloro Tuhani bohama hita. Kapan datang dia? Adiga doroy mana? Alay di tonga-tonga ninguluta si ulahonota na parjolo paubahoroha. Nunga disinggung nakin di turpuk epistel tay. Di bagasan haporsiaw ni halak Kristen parbue na denggan ido tada hamubau ni roha. Parbue na denggan ido tada hamubau ni roha. Molo Johannes Padidi madok hamubau ni sasahalaki ikon di pataridaho doi sian parulonna dang sian pakatayonna. Molo Johannes Padidi madok di Lukas 6 ayat 40 aidanga dong hau na denggan namar parbehon na roa. Aidanga dong hau na roa mar parbehon na denggan. Itu di mana? Yang keluar dari kehidupan manusia itu ketika dia baik, dia akan mengeluarkan hasil yang baik. Danga dong hau na roa mar parbehon na denggan. Danga dong hau na denggan mar parbehon na roa. Ibana madok di epistel tay molo mangulaho na denggan marparweho na denggan ido tada ni halak Kristen. Dalan haruar sian hamaulon dalan haruar sia dalan ni halak Kristen. Ima boy manasida paubah rohana dipukama parbuehon akan adinggan. Adong ma marparbuehon adinggan manguluna. Ida na pinatorang ni Johannes Padidi di epistel taon di jamita taon. Asa marhiti-hiti holong ni rohai dada holan makatai. Alay dohok ma praktek. Bukan hanya teori. Tetapi dohok ma praktek. Dungi di do ibana mamuse tu si jalo beoi unang mamardusa halak di bagasan manang marhiti-hiti ulonna. Unang gabi mardusa halak dipakai jabatani laho mangulaho dosa. Dungi unang madisalagunahon huaso na adong laho manusai doho madubo halak. Alay dipakai ma ngulunai, dipakai ma jabatan nai, dipakai ma ulon nai, laho mamuji pasangapon debata. Dungi dihasabap ma naung jinalo nai, dihasabap ma naung nileho ni debata di tonga-tonga ni paranguluna, di tonga-tonga ni nguluna. Saleleng so mubahita tung subuhi mahita manada Yesus nang rosya gijangi. Selama kita tidak berubah, kita tidak bisa mengenal manada Yesus Kristus naro siag gijangi. Alay molo tapauba dorohata songon pangatusion ni bangsa Juda, songon pangatusion ni bangsa Israeli, manada haroro ni sipoloi tarjalo nasida ma. Tarjalo nasida ma sipaluai. Tarjalo nasida ma na managam haroro ni Tuhani.
di tonga-tonga ni ngulu nasida. Emana perjulun apa dua hon topo tima dosata. Suku majohita tuhamu akadamang daying nang nadiga maapala parpudi sahali sahali hamu manopoti dosamuna dia dupa ni debata. Nang maju di garejaon manang ijabu pe buido. Totu suku-suku mamuse di tonga-tonga ni nguluta dung tatopoti dosata di tonga-tonga ni paranguluta songo dia do hadiriota hadiriomuna dia do pani debata ditiki manopoti dosai sian uduk ni roha sian serep ni roha kita memposisikan diri kita sebagai orang yang terendah di hadapan Allah. Memposisikan diri kita sebagai orang yang hina di tengah-tengah kehidupan kita. Dungi muse dungsai hita manopoti dosata ahama natahilala. Pasti lasni roha. Marulupulu pita. Marulupulup todita mauliate matuhan nunga husol soli akka pangalosyoku mauliate matuhan nunga hutopoti akka dosaku mauliate matuhan nunga dilehoko sahatu sadarion boy au rotu bagas joroon merayakan Advent di tengah-tengah kehidupan kita pada saat ini. Nungai ko manada hita, takas manada hita. Yesus Kristus di tonga-tonga ni nguluta. Alai molo dihalak Yahudi, natakas natada tibahe si Yohanes tu akan namanopoti dosai ima padidion. Padidionido, dung ditopot nasida dosana, dididi manasida dung dididi nasida marhai baruon mangulu nasida lapatanna nunga tajakon haluoni nunga tardidi hita nunga tajakon si paluai nunga rosi paluai di tonga-tonga ni nguluta nunga saur debata di tonga-tonga ni nguluta marhite hite padidioni idona ni Yohanes padidi marhite-hite padidionido tadama rohani jolmaon boy mahala Kristen marhai baruon ngulu nasida marhite-hite padidionido tadani holong ni rohani debata naniasia ni Jahoba naniasia ni Tuhata halak Kristen halak naporsia di tonga-tonga ni nguluta ima napa duahon nanaing siulaw nota napa tuluhon omma hira-hira gampang hira-hira susah pakiri menahot molo di halak Kristen tidak ada nasib molo di halak Kristen danga dong suratan tangan manang jamita nami di minggu-minggu nasalpu si jujur ari si jujur ngolu manang pangaruding tidak ada di totuhojol mama onna tanganna dia akan seperti ini kelak itu tidak ada di hak Kristenon alaina adong di tonga-tonga ni hak Kristenon ima pakirimon sian hadirio ni jolmai murado lipe jolmai manang gotap pakirimonna boy do ganggu ha porsionna boy do ganggu roha manang ha porsionna alai lau sian ragam ni akana masa di tonga-tonga ni ngulu ni jolmai
murado tong nasida putus asa. Alana gumudang do namasai mangorga pikiranna dohot rohani hajol maun. Apalagi di masa-masa penantian songonon. Banyak kebimbangan, kebingungan. Banyak ketidakpastian di tengah-tengah kehidupan kita. Nian marhiti-hiti turpuk tahun, dang muba roha, dang muba holong di bata. Alai gumodang do, jolmai marsigatung tu portibion. Tidak lagi kepada Tuhan, dang be. Dang marsigatung betu jahuba. Alai marsigatung manasida tu portibion. Dang be makirim nasida di debata. Alai makirim do nasida di portibion. Hapena diodolhon Johannes Padidi asa marpakirimoma. Marparsaulihon pakirimoni ima sukacita lasni roha. Kedamaian hadameon. Dohod huaso kuasa yang diberikan Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Ima sukacita hadameon dohot huaso na pinasahat ni debata di tonga-tonga ni uluta. Atong las marohata magohi aka nadinggan di tonga-tonga ni paranguluta. Asa tadahita managam haroro ni Tuhani di tonga-tonga ni uluta. Asa tadahita songon halak Kristen dang manggotap hita baga-baga ni debata dang langsung terpikir hita bah songonon nahal di tonga-tonga ning ulu nami songonon nama di tonga-tonga ning uluta songonon nama langsung tagotap baga-baga ni debata dang adong may pakirimon di tonga-tonga ning uluta tutu mahita ikon marbengek ni roha mahita manomu-nomu haroro ni debata di tonga-tonga ni paranguluta. Selamat menantikan madihita. Di amuaka manami inanami marsitutu mahita di tonga-tonga ni nguluta. Amen. Martangyang mahita. Mau lihat mali Tuhan di pasar rohanami tu adupamu las rohanami ali Tuhan. Di paingoto dohami marhiti-hiti advent na parjulu sadarion. Managam haroro ni Tuhani. Managam haroro sipalua. Asa tada dohami ali Tuhan siuton Kristus. Godang do namasa di tonga-tonga ninggulu nami. Sipata mabahen dang hot pakirimon nami. Alepos do rohanami. Hodo nama nopot mangatoi huhut naro tu diri nami tu bagas nami pribadi lepas pribadi laho mangalului aka solusi di tonga-tonga ni ngulu nami di panggulmito ni ngulu nami atau ngali Tuhan de bata amanami lehonomu ma habisuhon hapistaran nasiakui asa margogo hami ali Tuhan mangulahon aka ulo nami di tonga-tonga ni ulo nami atau ngali Tuhan de bata amanami di tonga-tonga ni ulo nami lehonomu mahagogo ng haipason pasu-pasu memahami dia ka ulon nami martaba-tabalas ni roha mardapo-dapo akan nauli nadinggan di tonga-tonga ni parangulon nami hutangnya ko kami dole Tuhan akan ruas ni huriam na marulang tahun di minggu-mingguon ulang tahun hatutubu doho pardonga saripeon pasu-pasu manasida ramotamu manasida asa margogo manasida mangulahon na hobar tulomom. Ale Tuhan de bata. Utangnya ko kami doa karuas ni huriam na marsahit na peak. Dijabu ng rawat di rumah sakit pe. Sa hatuho madaging nato dinasida. Leonomo pakirimo na mangulu.
asa toktong marpakirimon nasida nang aka keluarga nasida pe upasat hami ma tu tonga-tonga ni tangamu na badiai atong upuji hami maho marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus mau liate madiho. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 45 ayat sadado udutna laos tapapungu ma piliata tu korban bencana gempa na adong di Cianjur. Marede mahita. siang saur maban baga-bagani opa ambuni dopenuai sarana boni horma lakana porseai tapasaha mapiliata tuado pani debata
martangiang mahita. Ali de bata amanami na di bano gijang, hodo harorwa ni saluhut si lehon-lehon na dinggando nasa ulibasa na malyutus. Upasat hami masih na lohon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Patibulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gigir hami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata amanami ro di saliling nililing na. Mauliate marohanami tuho. Ala di ramotiho hami di bagasan taon parhuriaon naung salpui. Asini rohamdo napasahatok kami tu bagasan taon ay baruon. Huida hami di bagasan nasa taoni dengan ni basam. Buas doho mangalehon barita nauli tu hami. Asa mardame, jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akana porsea, akana burju mangului hatam. Dipargugoy hodo akana porsea dohot na posom, akana mamaritahon habal gaummu, di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sude dengan ni basam nasa taoni, sian minggu tu minggu. Sian bulan tu bulan, sahat rodi sadarion. Dibaheni hupuji hami magwarmu, jala hupasangap hami maho. Say gonggomi, jala pasu-pasu manang huriami. Tabay magano pari torop ni akana porsea, namar holong ni rohat, diho. Say pararat maharajommu, disadok portibion. Say ramoti huriam, asa unang sao tahi ni perjahat, na mangabati harara ni harajommu. Say unang loas huriami disusay, digaori, manang dileay. Ramoti ma akan pinilitmu, pay masahat tu hanguluan. Say ramoti masudina posom, na mamaritahon barita na uli. Say joma akan na sotu madaho, dohot parugamo na asing, asa dohot na sida pasangapon guarmu na badiai. Say ramoti jala par badiai mahuriam, sahat ro diharoro ni Tuhan nami, Yesus Kristus. Amen. Alia manami na di bano gijang, say pinarbadia magwarmu. Say ro maharajomu, say sao malomo ni roham di bano tongon songo na di bano gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
mula mahamu di bagasa dame jalohamu ma pasu-pasu sia tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasar homa damena tu todim. Amen. Amen. Dihamu kadamang daina ngamanami inanami napungu di bagas joroon dohod na di bagas tabe marhiti-hiti live streaming hami namar tugas di minggu pukul 8 pasaton nami matuhita salukna selamat hari minggu madihita salukna selamat advent madita salukna horas madita. Kebaikan-Mu, penyertaan-Mu, anugerah-Mu dalam kehidupan kami. Terlebih Tuhan di ibadah kami pada hari ini, pada pagi hari ini, di mana kami Engkau perkenankan untuk melayani Bapa. Kami daripada tim musik, komunitas dan elektronik. Tuhan Yesus, biarlah Engkau yang ditinggikan, dipuji dan dimuliakan. Biarlah Tuhan yang menyempurnakan itu semua, kalaupun ada Tuhan yang kurang Tuhan. Kami percaya kepada-Mu Bapa. Engkaulah Bapa yang memilih kami menjadi pelayan-Mu. Karena itu Bapa kami mengucap syukur. Ampuni kami pada segala kelemahan dosa kami, agar kami layak untuk menerima berkat-Mu, agar kami layak untuk memanggil Engkau Bapa kami, dan kami layak untuk melayani. Ini kami Bapa yang kami kasih. Terima kasih untuk ibadah Bapa pada hari ini. Semuanya pelayan-Mu yang kelihatan dan tidak kelihatan, terlebih firman Tuhan yang sampaikan kepada biarlah Engkau yang dipuji dan dimuliakan, membuat kami semakin hidup menyenangkan Tuhan. Dan juga kami berdoa untuk seluruh kebaktian di muka bumi ini pada hari ini. Engkau gerakkan semua orang percaya Bapa. Biarlah kebesaran